Sakantiko rimchaksoa Garo Reporter channel-ona. Gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e kantirongko sikdepe donbo gitalgipa video-ko notification man·sona gita. Ripengrang, na·song salantian mingsingbegipa actor, actress, singer, footballer aro cricketer-rangni janggi tangani gimin ia channel-o niksona gita man·enga. Uandake na·simangna aganchina gita namniken da·al pringni bako anga na·songna community tab-o sakgni manderangni gimin badiako video tariatchengbo inenbani post ka·aha, uano number 1-ara Nirmalni gimin, number 2-ara Gobindani gimin, uano comment ka·giparang aditan dongaha, uandake unoni number 1-an bang·bata. Nirmalni giminan tariatna agangiparang bang·batani gimino anga da·al attamni bakode Nirmalni gimin na·simangna tariatenga. Uandake knal pringni bako Gobindani giminba niksona gita man·gen. Pangnan 7 bajio anga upload ka·rongenga. Pringni 7 bajio na·song niksona gita man·gen. Dakeming attamora pangnan 8 bajio niksona gita man·gen. Uandake da·o joljol knae ra·angskanaha Nirmalni janggi tangani gimin. Nirmalni pagipako Nirmal Santos SR inenbani minga, aro uni ma·gipako Netin Santos inenbani minga, ba·rimarang saksa sa·an donga, bio nogipa, uni bimingko Rafaela Santos inenbani minga. Bini nogipara 1996 bilsini March-ni 11 tariko atchiaha. Dakeming Nirmalni biming chong·motkode Nirmal da Silva Santos Junior inenbani minga. Da·ode Nirmalara bano atchia knangskana. Nirmal 1992 bilsini February-ni 5 tariko Brazil a·songni Mogi das Cruzes minggipa songo atchiaha. Bini poraiani gadangde primary school-o poraimiting somoio subject bongako chang·bongana fail ong·ana, chang·bonga seao fail ong·ana, dakemingna dokgipa chang·ode maidakana teacher-rangan ka·sachakenbani uako consideration-o pass ka·atahanane. Dakeming bini kamrangde uan football player-an ong·a. Dakeming bini net worth bilsi gimikko income-rangara 185 million-ni gita bia bilsi gimikko man·paa. Dakeming bini somai man·an salo, chol ong·an salo dake ka·e rona namnikanirangara chrokna gita namnikpaana, music knana gita namnikana. Mai bilsirangoni Nirmalara robol kal·na gita a·bachenga? Koba knangna, Nirmal 1999 bilsio club ge·sao join ka·ahana, club-ni bimingkon Portuguesa Santista minggipa club-o join ka·chengaha aro ua club-o dongenbani robol kal·chengaha. Uni ja·mano changgipino club ge·sao join ka·taiaha, ua club-ni bimingkora Santos FC inenbani minga. Ua club-o join ka·enbani adita bilsirangna ua club baksa bakrime kamrangko ka·e ba robolrangko kal·aha. Uandake dal·roroan baksa senior ong·roroangaha, robolkoba kal·na changroroangaha. 2009 bilsiode tournaments ge·sao best number sranggipa award-ko man·ahana. Ua Leo Best Young Award-ko man·aha. Uandake ua dingtang dingtang team-rangoba bakko ra·e kal·angaha. Uandake da·o bini main team-de da·o donge robol kal·enggipa team-de Paris Saint-Germain FC-an ong·enga. Ia team baksa dongenbani da·o dipete bia robolrangko kal·enga. Uandake da·o bini international main team-de uan Brazil football team-an ong·aia. Ian bini international main team-de ong·a. Dakeming bini international goal, bini robol goal chipanirangara 61, dakeming bini cap man·anirangara 101. Dakeming iarangan ong·a, dakeming da·ode Neymarni girlfriend-ni gimin niangskana, Neymarni girlfriend-ko mai minga? Neymarni girlfriend-kode Carolina Dantas inenbani mingachim. Ian ia me·chik baksan adita bilsirangna ru·ute relationship ong·aha, ka·sagrike dongaha. Uandakeming bisongo degipaba saksa dongjok. Bia ka·gijan, nokdangbako rikgijan, ra·grik dongrikgijan degipa dongaha. Uandake 2011 August-ni 24 tariko ia degipara atchiahane. Davi Lucas da Silva Santos inenbani minga bi·sani Neymarni degipani bimingko. Uandake bisong ka·sagrikmiting somoion, relationship ong·e dongmiting somoion, ra·grik dongrikgijan bi·sa man·soaha. Uni ja·mano 2018 bilsion mai dakahana bisongni relationship ong·anira etgrikaha, bisong ka·sagrikanira etgrikaha, jeko agangenchim ong·ode break up ong·aha. Uandake da·ona kingkingba bia ka·kujan, deoba 2019 bilsio ia Carolina Dantas-ara sakgipin me·asako bia ka·emingnara dongskaa. Maini gimino bisongara bia ka·jaha, iani giminde anga aganatna gita man·jawa. Uandake da·o dipete Neymaroba girlfriend donga, bio gital girlfriend dongtaiaha ia 2020-o. Uni bimingara Natalia Perulik inenbani minga, ua me·chikni bimingkora na·simangna photo-koba mesokata. Dakeming iarangan ong·aia ripengrang, na·songna anga Neymarni janggi tangani gimin ia video kan·dike talataha. Uandake video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gita, share ka·na gita, channel-ko subscribe ka·kujaode subscribe ka·e, kantirongko sikdepe donbo gitalgipa video-ko notification man·sona gita, maina anga ian dakgipa video-rangko na·simangna salantion tariatrongenga. Na·simang ma·sigijanirangkoba uiratna gita ia channel-oniko mitamrangko man·enga. Uandake video-ko chakchike niahanina sakanti sakgipinko mitela, sakantinan tata, bye bye.